Nyob zoo, ntawm no kuv yuav tham txog yus niam yus txiv li teej tug uas muaj nuj nqis thiab tseem ceeb, yog ib zaj dab neeg. Yog li ua tsaug rau nej ib tsoom mloog, nej mloog lawm thov kom nej tsuas tau txais txoj kev vam meej kev zoo rau nej lub neej nawb. Zaj dab neeg no los ntawm ib tug niam tsev. Kuv niam thiab kuv txiv yog Xaiv Hawj Thoj. Thaum ub thaj tsam li 1953 54 ntawd, kuv niam kuv txiv ntawd nyob rau sab txeeb sab ces lawv tau tsiv los nyob rau tom xeev. Ces lawv tau tsiv nyob rau ntawm lub zos hu ua Doo Daj no. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tau mus yuav tau ib thaj liaj nyob rau ntawm lub roob hu ua Npab Npuas los yog qhov twg no yog zoo hu li ntawd tsis sub. Ces lub sij hawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus yuav tau thaj liaj ntawd ces nkawd mus ua nkawd daim liaj ntawd. Ces kuv txiv yawg Xaiv Hawj no nws qhov plaub hau nraum xwb qwb txawm ci nplaum ua ib thooj tawv tawv cia li zoo li cov nrhab los sib los. Ces kuv txiv txawm muab chais, txawm muab chais tag ces kuv txiv txawm mob ib npaj heev tsawv zoo rov qab los. Ces ib ntus kuv txiv tauv plaub hau ntawd txawm rov qab nplaum dua li qub lauj, ces thaum yuav tau thaj liaj mas mam ua li xwb ces txawm kav liam tauv plaub hau ntawd nws nplaum nws lawm txawm tsis chais zaum thib ob lawm ces kuv txiv yawg Xaiv Hawj no nws tauv plaub hau ntawd txawm ua ib tug plaub hau ntev ntev tab sis nws yeej ua zoo nkaus li yog ib tug neeg ntxias. Ces Hmoob mas lawv hu ua moj tuam no tiam sis kuv tsis paub seb Meskas lawv hu li cas. Ces kuv txiv niam thiab kuv txiv nkawd thaj liaj ntawd mas zoo zoo kawg li. Nkawd ua mas qoob yeej noj tsis tag li lauj, yeej noj tsis tag, yeej muag tau nyiaj ib zaug mas yeej muag tau 10 choj 11 12 choj tej no, hnov kuv niam thiab kuv txiv lawv tham li. Ces ua tau ib ntus lauj, 1960 ces teb chaws txawm swb lawm ces txawm tso thaj liaj tseg tab sis kuv txiv tus plaub hau ces twb ntev ntev txog ntawm ua qhov qwb lawm dhau qhov qwb nram hav me ntsis no. Ces lub sij hawm kuv los yuav kuv tus txiv Vaj Kim Zeej no ces kuv txiv tus plaub hau ntawd ntev txog ntua ntawm qhov raws os, ntev ntev txog ntua ntawm qhov raws muab dauv ces txog ntua ntawd. Ces tom qab no teb chaws swb ces kuv txiv tus plaub hau yeej ntev zuj zus ces kuv niam Xav Hawj no mas nws yog ib tug niam nyiam nyiam ua lag ua luam nyob rau hauv nroog Looj Ceeb, nws muaj ib lub lab ntaub lab xov nyob rau hauv. Ces kuv niam no mas nws tswv yim nws paub, nws tsis paub ntawv Nplog tab sis nws paub lus Nplog qho me ntsis xwb. Ces kuv niam Xav Hawj no nws tswv yim mas zoo zoo kawg li os, nws mus ua luam nyob rau Vees Cam no mas muaj ib khub niam txiv Suav muaj ib lub lab nyob ze ntawm tab laj xob hu ua Xam Heem no los li cas tus Suav ntawd lub npe mas kuv niam mus zaum twg no ces kuv niam mus yuav khoom ntawm tus ob niam txiv Suav ntawd mas ob niam txiv Suav ntawd muaj ob lub luv thiab muaj plaub tug tub yeej khiav kev lag luam pab ob niam txiv ntawd. Ces kuv niam mus yuav khoom ntawm ob niam txiv Suav ntawd mas kuv niam yeej mus yuav li 300 rau 400 txhiab. Ces kuv niam mas mus yuav tom tej li xya yim caum phav nyiaj los coj los los ob niam txiv ntawd yeej pab ntim tib si. Lub sij hawm ntawd kuv niam Xav Hawj no nws mus ua luam nyob rau tuam ceeb Vees Cam mas nws tsis mus cov nyob hoom uas xa khoom tuaj rau peb txiv nais phoo Vaj Pov cov nyob hoom uas yus mus dawb ntawd li os. Kuv niam mus mas kuv niam nws yeej yuav nws pib nyob hoom li teb chaws, peb nyob teb chaws no peb yuav mas kuv niam mus uas lawv txiv nais phoo Vaj Pov lawv lub nyob hoom hu ua nyob hoom npus li xav Xeem Khuam no xwb, nws yuav pib nyob hoom ces nws mus lub ntawd. Ces nws mus yuav khoom ntawm ob niam txiv Suav nyob ze tab laj xob ntawd ces nkawd yeej pab nws ntim, nws yuav nws cov khoom coj los tso rau hauv nkawd lub lab ces seb yog hnub twg los nws rov los mus Looj Ceeb no ces ob niam txiv Suav ntawd xa kuv niam cov khoom rau tom lub npus li xav Xeem Khuam nyob tom Vav Tais. Ces nim no kuv niam tsuas paub los mus nce nyob hoom tom tshav nyob hoom xwb ces kuv niam cov khoom yeej nrog kuv niam los lawm. Ces muaj ib zaug kuv niam Xav Hawj no ob pob khoom txawm xiam lawm, muaj ib zaug nws los txog nws suav nws cov khoom ces nws yuav tau pes tsawg pob ces nws dua ib co ntaub dawb los yog ib co ntaub xim hlab ntsuab ntsuab los yog ib co xim ntaub uas nws dua tej txog tej txog nyob hauv nws lub phawj ces hauv nws lub hnab tawv ces nws nqa ces nws hais rau ob niam txiv Suav ntawd hais tias, kuv niam lub npe yeej hu ua Suav no thiab os, Suav Yaj no, kuv niam yog nkauj Hmoob Yaj ces kuv niam yeej hais rau ob niam txiv Suav ntawd hais tias neb pav kuv cov khoom tag no mas xub no neb khi cov hlab ntsuab ntsuab no na, pes tsawg pob mas neb khi pes tsawg txoj li. Nws muaj lub tswv yim zoo li no ces thaum lawv rub nws cov khoom los ces nws tsis tham, nws tsis paub ntawv ces nws tsis tham twm npe li, nws tsuas ntsia hais tias, Ua, kuv cov yog cov pav cov khaub hlab ntsuab ntsuab no ces nws rub tsuag tsuag los rau ntawm nws xwb. Ces muaj ib npaj lauj, kuv niam cov khoom txawm xiam ob pob lawm. Ces los txog ces zoo nkaus li peb mus pab kuv niam thauj khoom tag rau pem kuv niam lub lab ces tsis pom ob pob lawm lauj. Ces los txog tsev ces tsaus ntuj ces zoo nkaus kuv niam Xav Hawj no nws txawm nyuaj nyuaj siab ces nws txawm hais rau nws tus tub nrab hais tias, Ab, me tub Vam Neeb, kuv ob pob khoom no xiam lawm es kuv yuav pib nyoog rau koj rov mus Vees Cas na, koj rov mus hais rau ob niam txiv Suav ntawd hais tias tej zaum nkawd xa tsis tag no. Ces kuv niam txawm hais rau kuv tus hlob ntawd hais tias, Me tub os, koj mus hais rau ob niam txiv Suav ntawd hais tias kuv ob pob khoom xiam no lawm no mas ib pob no mas yog xim khoom na, ib pob yog khoom loj, ib pob no mas muaj npaum li no thooj ntaub hlab se, npaum li no lus tiab, npaum li no lus tsho nyob rau hauv xiam lawm. Ib pob no mas yog xim khoom xwb. Xim khoom no mas nws muaj tshuaj txhuam hniav nim no thiab txhuam hniav zuag ntsis plaub hau thiab txiab txiav rau tes, txiab paj ntaub koob ntxiv leg xov. Nws piav li rau peb hlob ces kuv hnov kuv niam piav li no rau wb tus hlob kom rov qab mus nram Vees Cas no ces kuv txawm lub ncauj tsis hais, tab sis kuv lub siab txawm xav hauv kuv lub siab tias, Ub, kuv niam mas lam hais xwb, nws cov niag khoom ntau npaum cas nws niam paub hais tias pob xiam nws ab tsi ab tsi nyob hauv. Kuv lub siab kuv txawm xav paj maj me ntsis li no rau kuv niam. Ces kuv niam txawm yuav pib rau kuv niam tus tub ntawd mus nrhiav rov qab txog nram Vees Cas ces mus txog ntawm ob niam txiv Suav ces ob niam txiv Suav txawm hais tias kuv niam cov khoom mas lawv Suav lawv txoj kev ua lag luam mas yeej ncaj ncees, txawm yuav muab dej muab hluav taws rau lawv los yeej tsis kub lawm, lawv yeej xa tag kuv niam cov khoom rau tom lub npuj lib xav Xeev Khuam hauv Vees Cas lawm. Mas yog kuv niam ob pob khoom los tsis txog xiam ob pob lawm no mas tej zaum thaum cov neeg tsaws kuv niam cov khoom ntawd lawv xub muab ob pob ntawd los ob pob ntawd los ua ntej los lawv thau tom qab, lawv muab ob pob ntawd rub rau tim kaum tsev lawm. Ces thaum lawv tsaws ces lawv ho tsis nco qab mus muab tiv los mus ces lawv ntshe yog xiam li ntawd lawm xwb mas kom wb tus tij laug ntawd los mus nrhiav tom lub nim no npuj lib xav nim no Xeev Khuam nyob hauv Vav Tais thiab nrhiav lub npuj lib xav Xeev Khuam nyob hauv Looj Ceeb ces tej zaum kuv niam ob pob khoom ntawd yuav tsum nyob ob lub npuj lib xav no ib lub xwb no ces kuv tus tij laug hlob Vam Neeb ntawd thiaj li los mus nrhiav hauv lub npuj lib xav Xeev Khuam hauv Vav Tais hauv ces tsis pom kuv niam ob pob khoom. Ces nws los txog Looj Ceeb ces nws mam li mus nrhiav lub npuj lib xav pem Looj Ceeb na, o, kuv niam ob pob khoom yog li cov niam txiv Suav ntawd hais li tiag, lawv muab ob pob ntawd rub mus tso tim kaum tsev ces cia li nyob tid tsis muaj neeg xyum kov li. Ces mam mus hais lub npuj lib xav hais tias ob pob khoom yog kuv niam ob pob no ces peb mam mus thauj los. Ces thaum thauj tau ob pob khoom los txog ces mam coj los thau na has, o, muaj li kuv niam hais tiag. Ces thaum no kuv thiaj ntseeg siab hais tias kuv niam pog no yog ib tug niam ntse ntse thiab cim xeeb zoo thiab yeej keej tiag, rau qhov nws cov khoom ntau npaum li ntawd los nws yeej cwj tau hais tias nim no muaj dab tsi dab tsi nyob hauv. Ces yog li no teb chaws swb ces peb khiav tuaj lawm ces kuv niam pog tau tag sim neej nyob rau teb chaws Nplog lawm tab sis wb tau coj wb txiv yawg tuaj rau Thaib teb ces lub sij hawm peb khiav tuaj mus ntawd ces kuv txiv tus plaub hau ntawd twb ntev ntev lawm lauj, tso pem teb ces yeej suab ib yam os. Ces kuv txiv no nws tau muab khaub zig nws lub duav li yus poj niam Hmoob sia siv lawm xwb, nws tus plaub hau ntawd mas yeej luaj li ib xib thiab na, ces yeej ntev ntev lawm. Ces nim no uas kuv txiv tau tag sim neej rau Thaib teb tiam sis kuv txiv yeej tso lus tseg hais tias yog nws tas ib sim neej ces kom muab nws tus plaub hau ntawd, nws muaj plaub tug tub ces kom muab nws tus plaub hau ntawd txiav ib ya, es muab ib ya ntawd txiav ua plaub ya faib nws plaub tug tub ho tseg ib ya rau nws coj pais no ces kuv yog nws tus nyab, kuv yeej tau nws ib ya plaub hau niaj hnub no tseem nyob ntawm kuv uas yog khawm ces ua koob hmoov na, yog niam thiab txiv liaj teej tug ces Kuv niam thiab kuv txiv lub liaj nyob tom xeev es nkawd yuav, es nim no pib ua kuv txiv tus plaub hau ntawd ces xyoo 1995 ntawd kuv tus txiv Vaj Kis Zeej wb tau mus ua ntaub ua ntawv tau mus hais ces nom tswv Nplog kuj muab kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub liaj ntawd rov qab los rau ua peb tug lawm. Tab sis peb tuaj nyob Amelikas teb no tag lawm ces wb tau muab rau wb tus muam, ces tus muam nws muab rau nws ob tug tub. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thaj liaj ntawd mas yeej zoo zoo kawg, 2017 kuv twb mus txog mus thaij tau hu los cia tib si. Ces kuv zaj dab neeg uas niam thiab txiv li teej tug los xaus li no xwb. Ua tsaug rau nej ib tsoom mloog nawb mog, nej mloog lawm nej yuav tau txais kev noj qab nyob zoo, kev vam meej rau nej lub neej na.